¿Querés emigrar y no sabés hablar en inglés? Estas frases te van a salvar el día laboral. Emigrar y enfrentarse a un trabajo en otro país puede ser intimidante si no dominás el inglés. Lo bueno es que no necesitas ser perfecto para empezar. Con algunas frases simples podés comunicarte y sobrevivir al día laboral sin dramas. Por ejemplo, excuse me, para llamar la atención de alguien de manera educada. Could you repeat that, please? Para pedir que repitan algo que no entendiste. I don't understand. Para ser claro sobre lo que no comprendes y así evitar malentendidos. Where should I start? Para mostrar predisposición a empezar una tarea. Who can I ask for help? Para saber a quién recurrir sin quedarte trabado. Con estas frases básicas ya podés desenvolverte y demostrar buena actitud en tu trabajo. Es cuestión de práctica y de confianza. Si querés aprender más frases útiles para el trabajo y la vida diaria en inglés, escribí trabajo y te cuento cómo puedo ayudarte.